Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Nur Syahrani Jahra, NPM 21901013059. Kali ini saya akan menjelaskan materi dengan judul bilangan bulat dan operasinya. Nah, untuk mempersingkat waktu, langsung saja kita masuk ke dalam inti materinya. Bilangan bulat dan operasinya. A. Pengertian bilangan bulat. Bilangan bulat merupakan suatu bilangan tak pecahan yang terdiri atas bilangan bulat positif, yakni 1, 2, 3, 4, dan seterusnya, bilangan 0, 0, bilangan bulat negatif, negatif 1, negatif 2, negatif 3, negatif 4, dan seterusnya. Secara umum, himpunan bilangan bulat dituliskan sebagai 4, 3, 2, 1, 0, negatif 1, negatif 2, negatif 3, negatif 4. Bilangan bulat sendiri dilambangkan dengan Z yang berasal dari kata Zahlen, bahasa Jerman yang berarti bilangan. Bilangan-bilangan bulat tersebut dapat dituliskan dan diurutkan dalam garis bilangan. Pengelompokan bilangan bulat. Bilangan bulat positif. Bilangan bulat positif adalah himpunan yang terdiri dari 1, 2, 3, 4, dan seterusnya. Bilangan bulat positif disebut juga dengan bilangan asli. Selanjutnya yakni bilangan bulat negatif. Bilangan bulat negatif adalah himpunan semua bilangan yang terdiri dari negatif 1, negatif 2, negatif 3, dan negatif 4 dalam garis bilangan. Bilangan bulat negatif terletak di sebelah kiri angka 0. Selanjutnya akan dibahas mengenai operasi hitung yang terdapat dalam bilangan bulat. Operasi hitung bilangan bulat. Beberapa operasi hitung sederhana dalam bilangan bulat antara lain penjumlahan, pengurangan, perkalian, dan pembagian. Yang pertama ada penjumlahan. Operasi penjumlahan merupakan operasi yang melibatkan tanda plus, simbol dari penjumlahan. Dalam garis bilangan, suatu bilangan yang dijumlahkan dengan suatu bilangan positif akan bergerak ke kanan atau semakin besar. Berikut akan dijelaskan sifat-sifat dalam operasi penjumlahan. Yang pertama ada sifat komutatif. Sifat komutatif dapat disebut sebagai sifat pertukaran. Secara umum, sifat komutatif yaitu A tambah B sama dengan B tambah A. Contohnya, 5 tambah 8 sama dengan 8 tambah 5, hasilnya adalah 13. Yang kedua, yakni sifat asosiatif. Sifat asosiatif disebut juga dengan sifat pengelompokan. Secara umum, sifat asosiatif dituliskan dengan dalam kurung A tambah B tambah C sama dengan A tambah dalam kurung B tambah C. Contohnya, dalam kurung 4 tambah 7 tambah 2 sama dengan 4 tambah dalam kurung 7 tambah 2 sama dengan 13. Selanjutnya, sifat identitas terhadap penjumlahan. Unsur identitas terhadap operasi penjumlahan adalah bilangan 0. Mengapa 0 dikatakan sebagai unsur identitas terhadap penjumlahan? Karena jika kita menjumlahkan suatu bilangan dengan 0, hasil operasi penjumlahan akan tetap. Secara umum dituliskan dengan 0 tambah A sama dengan A tambah 0. Contohnya, 8 tambah 0 sama dengan 0 tambah 8, hasilnya adalah 8. Unsur inverse terhadap penjumlahan inverse atau lawan dari A adalah min A. Inverse lawan dari min A adalah A. Secara umum, sifat inverse ini dituliskan sifat tertutup. Penjumlahan berlaku sifat tertutup, artinya penjumlahan bilangan bulat akan menghasilkan bilangan bulat juga. Jika A dan B adalah bilangan, maka A tambah B sama dengan C. Dengan C di sini merupakan bilangan bulat. Contoh, 3 tambah 8 sama dengan 11. 3, 8, 11 merupakan bilangan bulat. Selanjutnya,
kita akan membahas tentang operasi pengurangan. Operasi pengurangan merupakan operasi yang melibatkan tanda minus, simbol tanda dari kurang. Dalam garis bilangan, suatu bilangan yang dikurangi dengan suatu bilangan positif akan bergerak ke kiri atau semakin kecil. Berikut akan dijelaskan sifat-sifat dalam operasi pengurangan. Untuk suatu bilangan bulat berlaku A kurang B sama dengan A tambah dalam kurung minus B. Berikutnya, A kurang dalam kurung min B sama dengan A tambah B. Contoh, 3 kurang 1 sama dengan 3 tambah dalam kurung min 1 sama dengan 2. Yang kedua, 4 kurang min 2 dalam kurung sama dengan 4 tambah 2 hasilnya adalah 6. Selanjutnya, tidak berlaku sifat komutatif dan asosiatif. A kurang B tidak sama dengan B kurang A. Dalam kurung A kurang B kurang C tidak sama dengan A kurang dalam kurung B kurang C. Contohnya, 4 kurang 2 tidak sama dengan 2 kurang 4. Contoh yang berikutnya, dalam kurung 6 kurang 2 kurang 1 tidak sama dengan 6 kurang dalam kurung 2 kurang 1. Selanjutnya yakni pengurangan yang melibatkan bilangan 0. A kurang 0 sama dengan A dan 0 kurang A sama dengan min A. Contoh, 4 kurang 0 sama dengan 4 dan 0 kurang 4 sama dengan min 4. Sifat yang selanjutnya yakni bersifat tertutup yang melibatkan dua bilangan bulat. Hasil operasinya juga merupakan bilangan bulat. Jika A dan B merupakan bilangan bulat, maka A kurang B sama dengan C. Dengan C merupakan bilangan bulat. Contoh, 6 kurang 1 sama dengan 5. 6, 1, dan 5 merupakan bilangan bulat. Operasi selanjutnya yakni operasi perkalian. Operasi perkalian merupakan operasi matematika yang melibatkan tanda X sebagai simbolnya. Perkalian dapat disebut sebagai penjumlahan yang berulang. Sifat-sifat operasi perkalian dijelaskan pada bagian berikut. A kali B sama dengan AB. Hasil perkalian dua bilangan bulat positif merupakan bilangan bulat positif. Selanjutnya, 5 kali 6 sama dengan 30. 5, 6, dan 30 merupakan bilangan bulat positif. A kali dalam kurung min B sama dengan AB. Hasil perkalian bilangan bulat positif dengan bilangan bulat negatif menghasilkan bilangan bulat negatif. Contohnya, 3 kali dalam kurung min 4 sama dengan min 12. Hasil operasi adalah min 12 bilangan bulat negatif. Dalam kurung A kali dalam kurung min B sama dengan AB. Hasil perkalian dua bilangan bulat negatif merupakan bilangan bulat positif. Contohnya dalam kurung 5 kali dalam kurung min 2 hasilnya adalah 10. Menghasilkan bilangan bulat positif yaitu 10. Selanjutnya yakni sifat komutatif. A kali B sama dengan B kali A. Contohnya 9 kali 2 sama dengan 2 kali 9 hasilnya adalah 18. Sifat asosiatif. Dalam kurung A kali B kali C sama dengan A kali dalam kurung B kali C. Contoh, dalam kurung 3 kali 2 kali 4 sama dengan 3 kali dalam kurung 2 kali 4. Hasilnya adalah 24. Selanjutnya sifat distributif. A kali dalam kurung B tambah C sama dengan AB tambah AC. Contohnya yakni 3 kali dalam kurung 4 tambah 2 sama dengan dalam kurung 3 kali 4 tambah dalam kurung 3 kali 2. Hasilnya yakni 12 tambah 6 adalah 18. Unsur identitas. Unsur identitas terhadap perkalian adalah 1. Perkalian satu bilangan dengan bilangan 1 akan menghasilkan bilangan itu sendiri. A kali 1 sama dengan A. Contohnya, 21 kali 1 sama dengan 21. Bersifat tertutup. Perkalian dua bilangan bulat menghasilkan bilangan bulat pula. Jika A dan B bilangan bulat, maka A kali B sama dengan C. Dengan C merupakan bilangan bulat. Contoh, 7 kali 2 sama dengan 14.
7, 2, dan 14 merupakan bilangan bulat. Selanjutnya yang terakhir yakni operasi pembagian. Hasil bagi dapat digambarkan seperti dalam kurung plus bagi dalam kurung plus hasilnya adalah positif. Yang berikutnya dalam kurung plus bagi dalam kurung minus hasilnya adalah negatif. Yang terakhir dalam kurung minus bagi dalam kurung minus hasilnya adalah positif. Hasil bagi bilangan bulat dengan 0 tidak terdefinisi. A bagi 0 sama dengan tidak terdefinisi. Contohnya 5 bagi 0 tidak terdefinisi. Tidak berlaku sifat komutatif dan asosiatif. A bagi B tidak sama dengan B bagi A. Dalam kurung, A bagi B bagi C tidak sama dengan A bagi dalam kurung B bagi C. Contohnya, 6 bagi 2 tidak sama dengan 2 bagi 6. Dalam kurung 6 bagi 3. Bagi 2 tidak sama dengan 6 bagi dalam kurung 3 bagi 2. Baik, sekian yang dapat saya sampaikan. Semoga materi tadi dapat bermanfaat untuk kita semua. Kurang dan lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.